Nyob zoo rau tag kis sawv ntxov ntawm no na, ces lub sij hawm hnub no no ces kuv yuav tau mus pab cov kwv tij phooj ywg lawv ntaus nplej na yom, lawv ntaus liaj na. Ces kuv nyob los kuj tsis muaj dab tsi ua thiab, nplej los kuj tsis muaj ntaus thiab ces lawv tau caw kom kuv mus pab lawv ntaus ib tsam no ces lub sij hawm hnub no no ces kuv yuav mus pab lawv ntaus nplej na. Lub sij hawm no ces kuv tseem tab tom nyob hauv tsev no, ces kuv yuav mus lub tsheb nyob no na, tab tom thauj ib daim npog rho no thiab. Ces kuv yuav mus pab lawv ntaus nplej rau hnub no na, ces seb nws cov liaj no ces nws kuj nyob deb deb thiab ces kuv yuav mus tsheb li xwb na. Nws kuj tsis los tsav thiab ces zaum no nws ho yuav tsav ib zaug na, ces kev los fab li fab me li no na, peb sawv daws saib na. Tam sim no ces wb tuaj txog rau hauv kev no na, ces wb yuav lem qhov no mus lawm saud lawm. Lawm saum kuv tus niam tsev ua ntej saum no na, qhov kev no mas phem heev na. Ces wb yuav cab tsheb no mus lawm saud mus na, cab tsheb no mus lawm saud mus ces yuav mus lawm ib lawm pem nws cov liaj na. Cov kwv tij phooj ywg lawv thauj mais txog no lawm. Lawv tseem sab sab lawm. Lawv sab sab lawm ces lawv tseem so hauv no nws lawv plaub tug lawm. Lawv ob lub tsheb lawm. Lawv thauj qhov tid tuaj txog no lawm, yog kev no phem heev, xyov cas lawv yuav thauj tau lawm. Vim tsis tau los caij dua cov kev no lawm, lem tej ntug no lawm. Kev ti heev lawm, tsam no siab heev thiab xyov cas lawv yuav thauj tau hauv no tuaj. Yus tsis tau pom ib co kev zoo li no ces yus tuaj no ces yus caij tsis taus tsheb thiab nawb. Nej sawv daws saib nawb, ib lub tsheb tab tom tuaj txog tid thiab nawb. Tab tom yuav mus ntaus nplej na nawb. Peb sawv daws ho pab saib nawb. Saib nawb, lem tsis taus hauv no ob tug thawb li no nawb. Ob tug thawb li no lauj. Nej saib mas, qhov no lem tsis los nawb. Qhov no mas lem tsis los mas ob tug thawb ntawd mas tsis lub mus ti pem nawb. Mus rau nrad mas nws ho poob hauv kwj hauv thiab nawb. Tam sim no mas ko taw mas hais pab lawm xwb. Cov kwv tij, nej saib os, ti kawg lawm, kheej tiag tiag lawm, thawb dhau no lawm, kheej heev lawm. Cov kev no mas yus tsis tau los caij tsheb dua li yus ntshai kawg thiab nawb. No mas tsis yog caij tsheb lawm, thawb tsheb yuav xwb nawb. Saib lawv thawb tsheb, thauj mas ces yog thawb li no xwb tsis yog thauj. Txoj kiag no lawm. Los tau npaum no xyov cas lawv yuav thauj tau lawm. Nej thauj li no, nej puas sab hab os? Ub, xyov cas nej yuav keej tag npaum thauj tau cov kev no hab lawm. Nej mas ib txwm caij kam cov kev no nawb. Es yawm thauj ne koj puas lais yooj yim thiab nawb? Khwv tshaj. Es nej thauj qhov puas hov twg tuaj lawm? Nej mas keej tiag tiag. Yog lauj. Nej ces muaj liaj ntaus ces thauj cov no tuaj ntaus. Cov phooj ywg, nej saib os, lawv ob peb yawg no mas thauj heev tiag tiag lauj. Lawv thauj cov kev no mas kuv ntshai dhau. Qhov no lauj, yog no mas nej saib lauj, loj tsis loj kwv lub mais no lauj. Lawv plaub tsib leeg lawm, tau thab sab tas tab sis yog no mas ib leeg mas khaws kwv li no. Yog no mas nej saib lauj, muaj zog tiag tiag lauj. Kwv lub mais no mas kuv ntsia mas kuv pab ntshai tag li ub. Kwv kev nce toj xwb. Ub, yog no mas nej saib lub mais no mas tsis tau yog me koj hab nws. Muaj zog tag npaum yog no li, thiaj li tsheej nub. Yog no mas nws yuav kwv mus ntaus nws cov nplej no ces tsis muaj neeg ces tshuav ib leeg no xwb ces. Nej saib lauj, ob leeg no, pab txais mais lauj, nws tsis paub ua cas los ces nws txo tsis tau lauj, nej saib nws yuav ntsawm los cas lauj. Nej saib lauj. Ua yuav yog no mas koj muaj zog tiag yog. Kuv tsheej nyob ntawd. Muaj ntsis thiab. Ub, saib koj mas yog tus neeg muaj zog ntawd os. Yog cov me mas tsis hais txog kwv tej lub no nawb. Thaum hluas koj kwv tsis tau hab. Ub, nim no ces koj tseem muaj zog tag npaum. Yog no mas muaj zog tiag tiag, kwv lub mais no pab ntshai tas lawm. Tam sim no ces peb tuaj txog rau chaw liam lawm. Nyob deb deb ces tuaj txog li ces lawv kuj lawv tau ib me ntsis lawm. Peb tuaj txog no lawm, ib txhia tab tom hlais lawm. Lawv twb hlais tas hov ntau lawm. Muaj ib txhia ces tuaj tsis tau txog lawm. Ib co ces nyuam qhuav tuaj txog ntawm no. Nws liaj no dav heev nawb. Hnub no mas tej zaum peb ntaus ib hnub qhov no nawb. Puag tom lub sawm no ntsia tsis pom hab lawm. Daj daj li no lawm. Yus tsis muaj liaj ua ces yus mus pab yus cov kwv tij phooj ywg lawv ua xwb nawb. Los los txog hab no nawb. Lub sij hawm no ces mais tuaj lawm lawm. Mais tuaj lawm, lawv tseem tab tom sim ceg qhov no lawm. Lawv tab tom sim ceg qhov no lawm. Lawv cov no ua tuaj lawm ces tab tom sim ceg no nawb. Lawv ntaus los ob peb hnab no nawb. Kuv suav hais los tsawg hnab no nawb. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau nawb, los rau. Hnab no nawb, mais tuag lawm. Mais tuag lawm lawm. Los xya hnab lawm, ib hnab puag av lawm. Mais tab tom tuaj lawm. Ob yog no tab tom sim ceg lawm, yog no npau taws los tuav rawv rawv qws nawb. Tab tom npau taws nawb, sawv daws ho pab saib lawm. Lawv ib tav su txog tav no ces mais tuaj lawm, tab tom sim ceg nawb. Yog tag kis no kwv mais mas num tsis nto lawm. Num xab maib yuav luag ntxeev thiab nawb. Ob yog no tab tom npau taws lawm, sawv daws ho pab saib lawm. Tab tom npau taws ne ob yog no nawb. Ib tug ho ua tuaj lawm ces ib tug ho los mus num tsis nto nawb. Xyov yuav ua cas lawm na. Lawv ib tav su no ces mais tuag ces tab tom npau taws no nawb, ob yog no nawb. Tab tom sib ceg no nawb, sawv daws pom los sawv daws pab saib. Peb ntaus ib hnub los txog tav no no xwb nawb, ces lub sij hawm no peb tab tom ntaus yuav tas no thiab, ces sawv daws ho thov pab saib, pab txhawb nqa peb sawv daws na. Thaij txawm tsis zoo los nej ho txhob thuam, txhob xav li cas rau peb. Ua tsaug ntau rau sawv daws na.